ГӀемерисезул жакъа къоялъ цинги сущность диналъул бичӀчӀунгутӀиялдалъун, жузъият, частазухъ балагьун лъугьула исламалда жаниб жал гаргадизе. Гьеб мехалъ гӀемерал ошибкабиги ккола, цо диналъул цо рахъ цоялдехун тенкезабурабги ккола. Бокьараб жоялъе хӀукму кьолеб бугони, общий куца балагьун кьезе ккеларищ? Мисалалъе, мавлид абулеб жо. ГӀемераб бахӀс букӀула гьеб жоялда цо-цояз. Аварагал заманиялъ гьабунищ, гьабичӀищ, бевулищ, бевуларищ, бидгӀа бугищ, гьечӀищ. Нилъеда лъазе ккола Къуръаналда жаниб кинабго бугелъ. Гьанже абизе бегьула, нуца ва гьел цогидазда лъачӀеб Къуръан цохӀо мунищха ватарав кӀикӀунин, сев лъалев чи мавлид унин жанив вукӀин. Гурищха, гьебги абизе бегьула. ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, сордоялъ лажанивха, лъабго аят гьалал къуллъун чӀун, лъабго аят такрар гьабулаго тӀамулаанила сордо. ЦӀия-цӀия, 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 цӀия-цӀиявха. Гьел гӀалимзабаз хъвалев жодоца хӀалал бацӀцӀадаб квараб мехалъ цо аяталдасан жодое 70 хӀукму загьирлъуланила, амма жодоца шубгьаби хӀарамаб жо ккунеб байбихьараб мехалъ чанцӀул цӀаланиги жодое щибго рагӀичӀеги букӀунилан. Гьанже нуца хал гьабе Къуръаналъул аят. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Къул, дуца абейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бифадлиллагьи ва бирахӀматигьи, Аллагьасул фазлу цӀубалдалъунги, ва бирахӀматигьи, Аллагьасул рахӀматалдалъунги, фабизалика, гьелдалъун, фальяфрахӀу, руххи абейила. Гурищха? Вале, нахъе цӀалулев, къул, дуца абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бифадлиллагьи, Аллагьасул фазлу цӀубалдалъунги, ва бирахӀматигьи, рахӀматалдалъунги, фабизалика фальяфрахӀу, руххи абе. Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин. Жинца мун витӀичӀила халкъалъе рахӀматлъун гурого. Аллагьас абулеб буго, нуж гьеб рахӀматалдалъун руххайин абун. Гьанже нилъ щиб абилеб гьеб рахӀматалдалъун руххизе бегьунгутӀи киб хъван бугеб? Бугеби? Гьанже руххулма кинха руххилеб? Цояс чайлъун рес бугес, цояс жеги рес бугес торт гьабун, жеги цо цӀал-цӀал вехьлъуда вугев КъурбанагӀали гӀадинасес ражиги хинкӀал гьарун, гьангин цадахъ гурищха? БегьунгутӀи бугебиле? Я. ГьечӀеблъидал. Гьанже Къуръаналда бугебищила абула, хӀадисалда бугебищила абула, Къуръаналда букӀун бугеби мавлидха гьабизе бегьиялъул? Гьанже абизе бегьила асхӀабзабазул заман щиб хер букӀинчӀебилан. Ва асхӀабзабазул заман гастрономалги рукӀинчӀо. АсхӀабзабазул заман кафебиги рукӀинчӀо. АсхӀабзабазул заман цоги-цо жакъа гьанже гӀатӀилъиги букӀинчӀо. АсхӀабзабазул заман джипги букӀинчӀо, цоги-цо мерседесалги рукӀинчӀо асхӀабзабазул заман. Гурищ гьавгел? Ресалда рекъон дол руххана. Гурищ, кидаго руххизеги руххулан. Гьанже гӀурмуялъ руххун вукӀуланда аварагасдаса, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьанже нилъер гъоб руххи, дуниялалъ беццги абураб мехалъ сункезе гьарун гьоркьоб фу-фуйле гьарун доб сункулеб цӀа, пупун, гьаперуялъ рекӀкӀизабулеб киниги, нилъер гъоб руххел рекӀкӀизабизе бегьунгутӀи бугеби хъвараб бакӀ? Бугебиле? Гьелъ Аллагь цӀунаги гӀакълу гьечӀев чиясухъе Къуръан-хӀадис ккеялдаса. Гъов чияс гъолъул гьабула магъакь гӀадинасеб жо. Магъакь щиб жо лъай нужеда? Доб хӀамида хадуб тӀинкилалда гъоркь лъулеб жо, яги мерхь кколеб жо кидал чӀабарал рехун букӀун. Цояс абуна, цояс цӀве къотӀулеб букӀун бугоха, гъурун бан, гъурун бан, гъурун бан. Гьанже цинги цӀвералъул бетӀергьанасул рекӀелъ къан букӀинарищха тӀубаравха, даши гъурун балема, я вацилав ма дуца гьалъ гьабулев щибинав? Ос абун буго, жиндир фамилия, имя, отчество лъалебищин дуда, жиндир фамилия, имя, отчество Гъурунбаев Гъурунбай Гъурунбаевич вугинав. Гъодинаб жо бегьуларха, вацал, гьаризе. БитӀараб, мавлидалда жанир мункаратал ругонани, гьеб битӀизабе. Нилъеца гьелда инкар гьабуларо. Амма аслуялдасанго мавлидалде инкар ккве дица къабулги гьабуларо. Гьелъ нецее бицун фатавал хъвартихьуниялъул дарсазда, фатавал хъвартихьуниял жаниги руго, мавлидал жани цо-цо жакъа къуялъ нилъер риччан толел жалха, масалан, бихьинал руччаби жура-гъуран рукӀун гьаб бегьуларелъидал шаргӀалъ. Гьаб нилъ бихьинал гьатӀене руго, руччаби гьатӀене руго, Гьанже цинги кинабго мероприятие руххе лъугӀа романхалъ рилълъун гъуре, хуриреги нилъ гьанже рилълъине ругеб, чайги гьекъезе, пулавги ккуне бегьунгутӀи, киб хъван бугеб? Бугеби жиги батан нужеда бегьуларин абураб жо. ГьечӀеблъидалха. Цинги жакъасеб къуялъ проблемаби рижизаруй руго, проблемаби гьечӀел бакӀалахъ. ГьечӀеб бакӀала бижизабулев жо. Жакъа умматалъе решат гьаризе гӀемерал жал кӀвар бугеб, долги решат гьабичӀого, гӀиси-микъинал жузъиятазда тӀаде рикӀкӀарийил рукӀуй руго, жодуего гьечӀеб бакӀаласа на ровном месте абула, цинги жодуего гъаб, цинги проблемабиги гӀуцӀун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. АсхӀабзабазул заманаялъ букӀичӀогойин абун, хадубехун цо жо цинги букӀизе бегьунгутӀиги букӀуларо, долъ диналъул усулазде, основабазе противоречие гьабулей гьечӀунани. Мисалалъе босани, аварагасул заманалъ минара ищ букӀара? БукӀичӀеблъидал, минара буго хадуб лъураб жоха, гурищ бугеб? Аварагасул машгитала, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, минара букӀичӀо, Масжидул ХӀарамала минара букӀичӀо авалалда, гъолу хадур рахъарал жо ще, гӀадамазда рагӀизеги, гӀадамазда цӀикӀкӀун гъозухъе ахӀи щвеялъеги бугеб жо, бегьунгутӀи бугеб гъолъул? Диналъул усулазе противоречие гьабулеб бугеб гъолъ? ГьечӀеблъидалха. Амма мавлидалъ ракӀаризеги ракӀарун нилъеца гьабулеб бугеб маха, диналъул усулазе противоречие гьабулеб бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьелъ Къуръанги хӀадисги буго, гӀадинан ккураб зонтик гӀан жо, гъоб зонтикалъул рагӀад букӀула кӀуду вугоулеб, гурищха? Гъолъ охватывать гьабулебщинаб жо, гъолда гъуркье улебщинаб шаргӀалъ бегьула, гъолде жанибеги улареб, гъолдаса къватӀибехунги бахъараб, гъолде дандеги хӀалтӀулеб жо бегьулар. Диналъул вацал, цолъи, цинги, гьебил отделалъ гӀолохъаби руго, гурищха, цинги хезиги сунду багьа батӀа-батӀияб квен жакъа, гурищха, галуцаби, узбекский плов, кидаго цого чурпаги къун рукӀулев арал эл, цинги ха квеш ккеларо, ккелила. Ккелезеги. Идав цого чурпаги букӀуларо азул, хазан батӀа-батӀияб жуги заказ гьабула, букӀаги махсараде. Гьедин, нуж буго, вацал. Гьелъ нецц аб щиб бицулеб? Чиясул общий диналъул бичӀчӀи гьечӀеб махалъ, гъорлъула часталги русул гъорлъул проблемаби гьаризе. Цин гӀелму общий куца цӀализе ккола, цо русу бихьизе ккани, дов русдал мегӀрул тӀуй вахизе ккелащ, дов русде общий къимат кьезе кканани. Цинги, дов русда аскӀов бугеб мегӀералъул цо бащдалъул бащдалиги вахун русде къимат кьун бегьилищ дос, бегьиларо гури. Гъодин бегьуларо. Цинги, гьелъ гъой вахичӀеб махалъ, ре, тӀаде рахъаразе цӀехезе ккола ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, ал-имам Абу ХӀанифа кин бугебилан. Лъода цӀехезеги чӀухӀа, нахӀну риджал ва гьум риджал абун. Живгоги лъуве вахуге, гурищха? Гьеб ккола балагь. Гьеб буго балагь. Гьелъ, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, неца шукру-рецц гьабулеб жо буго, нижеда нижехъ вугев жо лъаларищха? Цинги неца шукру-рецц гьабулеб жо дихъго бугеб дагьаб лъаялъ, цере ругел имамзабазул кверчӀен кколевлъун Аллагьас ниж гьарурал, нахӀну риджал ва гьум риджал абун гьага-гьагал жал гьаризе лъугьинчӀого, цинги дидаго гӀад гӀадамал релъанхъулеб гурищха, исламалдаги гӀад гӀадамал релъанхъулеб куцалъ. Эн жо хоцал, Аллагьас цинги азазалде бахизабеги кинасулго гьабулеб гӀамал, амма диналъулъ бичӀчӀи букӀизе ккола. «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин», диналъулъ бичӀчӀи кьулила Аллагьасе лъикӀ гьабизе букӀарама. Аллагьас кьегиха гъо бичӀчӀи. БичӀчӀи кидаха кьулеб? БичӀчӀи буго аварагас абураб хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Иза гӀаззама уммати ад-дунья», цо-цо бакӀал ад-динара ва диргьам, «нузигӀат мингьа гьайбатул ислам», исламалъул гьайбат бахъулила, «ва баракатул вахӀи», вахӀюялъул баракат. ИхӀялда хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс, Фудайл ибн ГӀиязица абуланила, «фагьмул Къуръан», Къуръан бичӀчӀи бахъулел. Нецаха халаве, мушрик, гьадин, дадин гаргайзе лъугьула. Я вацилав, нец интересный чи вугин албусураг, гӀажаибал чих. Аллагьу акбар абун, как бухьидал, ваджагьту цӀалула. Ваджагьту кинабго дун Аллагьасде вуссана. Дун бусурбанчи вуго, дун мушрик гьечӀо, лъугьана какилъе жанив. Бисмилла, Аллагьасул цӀаралдалъун. Хай Гитлерлин гурелъул гъов жанив вугоги, гьечӀевлъидалха. Гьанже «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин», дуе буго бетӀан, цоги чиясе гьечӀо. Ва хадуб, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», шагьадат битӀулеб гъов чияс, гьечӀищ, вац? Гьанже нужеца хал гьабе, ункъо ракагӀаталъул какил кӀиго бакӀалдаха шагьадат. Цинги жиб-жиб какида цебе гӀадин, цинги ваджагьту. Я вац, къуялъ гьабщинаб гӀемер жо абулев чи куфруялде гӀунтӀизавизе хӀасде тӀамун тараб балагь щиб бугеб? Бугебищ, вац? Бугебищ? Лъавукълъи батани малъе гъов чиясдаха. Цинги къотӀизе букӀаралъул гӀащтӀиги босун. Масала, зубник кколаро кӀалев вугещина, чӀара тӀанкӀ вугещина, бахъун, бахъун, бахъун балев чи. Хадуб щив хвезегӀан кашакь кьурищ вукӀин гъосие. Зубник ккола жинца къачӀалев чи. Гурищ, къачӀалев чи ккола зубник. КъачӀас ккеларищ зубникас гъовха. Бахъизе букӀарасда лъала гъовха. Цебе умумул заман дун гьитӀинаб махалъги росабалъ зубникал рукӀуларо. Гьаниб цӀаларалха. Цо-цо чи вукӀулан цаби рахъулев чина, дос вукӀулан кӀиго гъецӀ истакал жанибги рехун, дуба полкала тӀаде. Росулъ вугощинав чи вачӀино, асухъе гӀус бахъизе. Зубник гуро, авго гъодин любительха. Бахъун дун вугеб махаги гьев вукӀана, росул зубникал рукӀичӀо. Цинги. Дуба росул чи вукӀулан, дагьаб махщел бугев, истакал жан рехун валансул гъецӀ, кинасулго бахъулеб цого гъецӀха. Укол-муколги домах гьевги вукӀуларан. Укол гьанже хадур рахъарал ругоха. Цингиха. Додинан шаргӀалъеги бахъун, бахъун базе бегьилищха, ва балагьизе ккола зубник, чӀара тӀанкӀ бугеб кинаб бугеб, къачӀазе кӀолеб кинаб бугеб, хвараб кинаб бугеб. Гьеб махалъ вуго гъов лъай вуго чиха. Цинги чанги нилъеда гъов жо шаргӀалда жаниб мекъи бугилан кканиги, нилъерго гӀелмуялъул нукъсанлъиялъ азарго батӀияб хӀукму батизе бегьула гъолъие. Гьавли ЧӀикӀав вукӀарав, цӀаларав чи ПаталхӀажиясда суал цӀехедал, гъос абулев вукӀарав буго, сразуго гьечӀо, гьаб доб абичӀого, гӀелму гъваридаб жо буго, дир вас, гӀелму гъваридаб жо буго, дир вас, цо балагьизе ккола. Гурищха? ГӀелму гъваридаб жо буго, дир вас. Бугезе гӀелму гъваридаб жо буха, ункъавго мазгьаб, жужу имамас босараб хӀукму, гьаб доб гьукъухъе кӀанцӀун вахъун гьабин абулеб жо абизе ккана нилъехъ щибха вугеб. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, дин бичӀчӀизеха. Жакъа къоялъ Дагъистаналъе къварагӀараб жо буго, диналъулъ бичӀчӀи кьеги, воспитание, кемахал разногласияби лъугӀул. Разногласияби лъугӀул. ГӀемерисеб проблема буго лъавукълъиха. Лъавукълъи буго. Цинги кӀиго чиясда кӀицӀул кӀиго 4000 математик вугунани, кинасулго гъов цо бакӀалде вачӀо. Дун щвана цо нухалъ ЧӀикӀаб школалде, гьазул гьанжеги ватила гъов директор МухӀаммад. Дун гъосул кабинеталде щведал, вас нижеда абуна, гьадин гьоркьоб кӀалъалагоха, айлаха нужер гӀалимзабазул данде кколайилан ас дида. МухӀаммадилан ца васа нижер гӀалимзабазул данде кколин, лъицанив кколаринав. Цингиха, лъай бугел чагӀазул киназул данде кколин. Масала, нужер химиялъул дарс кьолеб мехалъ 1000 химик вачӀаниги гъов классалде жаниве, 1000 химикасул данде кколин. Кидайинха данде кколареб? О, химиялъул дарс кьолеб мехалъ цогидав вачӀанани, школа бащдабгун лъугӀичӀо, ащдуал гурони лъаларо, гъор лъугьун дагӀбадизе гъов химиялъул учительгун. Гьеб мехалъ тӀаде ячӀарай цо херай кӀудуца, ав бащдав гурони лъугӀичӀесги, ащдуа ойин абулев, вай кӀуда ккеларищ авги химикин абун. Вай кӀудуца цинги химиказул данде кколарин, а битӀун букӀинищ МухӀаммадилавница устах? БукӀинищха? Ал-Имаму ШафигӀиясул, ал-Имам Абу ХӀанифа имамасул, гьединго цоги-цогидалха гӀалимзабазул, нилъеда бихьулев кинав гъозул адабги хӀурматги букӀараб. Гурищ бугеб? Имам АхӀмад, ШафигӀиясул мутагӀалим, цинги балагье кинаб рокьи букӀараб гъозда гьоркьоб. МухӀаммад ЗухӀайлица абун нижер дарс кьолаго, усулалъул гӀалимчиха жакъаги чӀаго вуго, чанго том хъварав, МугӀтамад-алдал тӀухьдул жакъаги тукабахъ ричун тӀаниг гъосул. Гъос абуна, Имрау Къайсиги Лайлагиха рокьи ккаралха, кӀигоял авараг вахъизегӀан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, церехун рукӀарал. Ва Имрау Къайсиги Лайлалги шагьванияб рокьудасаги цӀикӀкӀараб букӀани, динияб рокьи имам АхӀмадида ШафигӀиясдаги гьоркьоб абизе кӀолеб жиндаха. Гурищ бугеб? Цинги гъозасе цӀикӀкӀараб букӀанинавха. Гьелъ гӀелму жо лъараб мехалъ проблемаби улаха, бичӀчӀанищ дудах. Лъай, чирахъ бакараб маха жиб-жиб жо жини-жини бакӀала бихьулеб. БецӀлъараб маха жваргъи бахъан, цояс абула кету бачӀун бужаниб. Цояс абула гӀункӀкӀ буго. Цояс абула криса буго. Цояс абула цӀугьур буго. Разногласие кколелъидалха. Цинги хан. Гвангъараб маха кинаб ясность букӀула жоялда жаниб, хилафги букӀула Аллагьас жодуе нух кьураб жоялъулъ, гьебила гьанир мавлидаб нуцо гъурасан рачӀана, нуцо тӀасияб мухъдасан рачӀана. Гурищха? Таманчаги босун цо чӀезе бегьилищ кино гъосан вачӀайнавха. ГӀатӀилъи дурасан рачӀизе бегьа буго цуязе, гьанисан рачӀизе бегьа буго цуязеха. Аллагьасго тараб нухги буго, гурищха? Нусусал Аллагьасго тун буго, къатӀиял чӀван къутӀаралги цо абуроха. Аллагьасго тун буго кӀиго-лъабго нух бугебги. Нилъ щагъа муцӀбиги къан нилъеда цо бакӀалсан халкъизе. ГьечӀеблъидал. Гьелъ нуца кӀвана диналъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабе, гьелдаса лъикӀаб жо щибго гьечӀо. Цинги гӀелмуялда жанибги диеха пайда щвараб жо ккола, чияс жиндиргоха напсияв рахъ квегъулеб къагӀида букӀинарищха, тӀухьдузда хъвавухъе, гъолаго цадахъ таражуму рижал цӀали, гӀалимзабазул гӀумру, аварагасул гӀумру, асхӀабзабазул гӀумру, бичӀчӀун жеда, цинги ха салихӀуназул гӀумру, гъолъ чиясе кутакаласан живго жиндасаго нечезави кьулах. Нечезави кьулах. Ще гьаб заман буго кигӀан киманик гӀадамазул цо сверхӀ гӀурхъуб лъараб, цинги ха цо рецц-бакъ кутакаб заман. Гьанже гъол жагьилзабаз гъодин веццараб махалъ, гӀемер веццараб махалъ, дагьаб гӀакълу дагь бугони унгугилан ккеларищ гъоб нилъеда, гъодин ккечӀого букӀизе гъозул гӀумру цӀалараб махалъ, гьеб махалъ гъов чи живго жиндасаго нечула. Гьелъ кӀвана нуца гъовги цӀали, гьеб лъикӀаб чиясе азарго нухаха, гъолъ пайдаги гьабула. Аллагьас тавфикъ кьеги халас. Щибаб. Амин.